Ibu Lasmianti Latif, Kelas berapa ini, Om? Kami masih daripada 1C12. Yehe. IPA 11. Selamat hari Lebaran.